Richteg, genau dat ass de Problem. Ech denken dat passt elo. Voilà, dann dann fuer mol duer. Also fir déi Leit déi déi dat Ganzt elo verfolgen, déi ganz Zeen ronderëm 5M an GTA RP, déi wäerte elo net all ze vill iwwerrascht sinn. Trotzdem elo mol vläit fir déi eng oder aner déi awer elo hei sinn an net wëssen vu wat ech schwätzen, dat ass elo folgendermoossen, Wat déi meescht Leit op jidde Fall matkritt sollten hunn, ass, datt virun geraumer Zäit, ech mengen annerhallwe Mount oder esou ass dat elo hier, datt Rockstar Games 5M opkaaft. Sou, wat huet dat elo fir Konsequenze mat sech bruet? Majo, Rockstar Games huet elo direkten Zougrëff op déi ganz 5M Community an esou weider a sou virun, also all déi Leit, déi domadder a Verbindung stinn. Wat heescht dat ganz genau? Jo, déi kënnen elo all Reegel, déi se wëllen, erabréngen an all Ännerungen esou séier wéi méiglech an dee ganze System aspeisen. An dat ass och elo geschitt. Virun 13, 14, bal zwou Wochen ass dat elo hier, datt d'Terms of Service vu 5M geännert gi sinn. Sou, wat sinn Terms of Service? Do stinn déi ganz Reglementer dran, un déi ee sech hale muss. Do stinn och Saachen dra fir Server-Hoster, also Leit, déi de Server hunn an esou weider, wat déi musse beachten. An och ganz allgemeng Saache fir 5M. Sou, wat ass do elo geschitt? Do ass elo de Rimm ugerappt ginn a gesot ginn, datt keng Real-Life-Marke méi op Serveren erlaabt sinn. Sollt dat de Fall sinn, gi Konsequenze gezunn an déi kënne relativ séier antrieden, well déi hunn do elo anscheinend e ganze Support, eng ganz Supportabteilung do prett gestallt, déi sech ëm Server Reports këmmert. Dat heescht, wann iergendeen, soe mer elo, mir huelen einfach LuxRP direkt als Beispill, wann iergendeen elo do eng eng Ufro beziehungsweise en Support-Dengen eraschéckt, e Support-Ticket an dee ganzen Zinglabumm do, a seet, jo LuxRP benotzt Relife-Marken, dann kann dat relativ séier goe fir LuxRP, jee nodeem wéi séier déi dat veraarbechten a ratifizéieren, wat relativ séier ka goen, wann déi elo do eng ganz Abteilung dofir hunn, gëtt de Server offline geholl, zwangsleefeg. Dat heescht, mär kënnen de Server dann och net méi online huelen an LuxRP wär dann de facto weg. Sou. Problem bei der ganzer Saach, dann en neien zweete Server ze erstellen, deen och vun där selwechter Persoun ausgeet, dat ass da rëm net esou einfach a schwéier ze handhaben. An dat soll net esou einfach sinn. Sou, lo kéint een natierlech mengen, Ah jo, d'Real-Life-Marke si jo net méi erlaabt. Majo, ganz einfach, dann huelt se einfach raus oder verännert d'Nimm oder d'Logoen. Jo, Fazit dovunner, dat dierf een och net. Et kann een net einfach d'Logo vun engem, soe mer elo, engem Mercedes einfach esou, vun engem Mercedes AMG kéint ee elo net einfach esou Mercedes-Logo entfernen. Da géif ee sech nämlech och erëm op anere Punkte strofbar maachen a géint iergendwelch Saache verstoussen. Dat heescht, dat ass och net méiglech. Dat heescht, de Server elo weider lafen ze loossen, andeems mer einfach d'Marke vun all den Autoen onkenntlech maachen oder einfach eraushuelen, ass net déi Léisung, déi ee soll huelen. Jo, wann een dann ganz genau driwwer nodenkt, dann ass déi eenzeg Méiglechkeet, déi engem bleift, an och wahrscheinlech déi eenzeg Méiglechkeet, vun där Rockstar ausgeet, datt se wëllen d'Leit do erandrécken, datt si dat solle man, wier mat Vanilla Content ze spillen, beziehungsweise Server lafen ze loossen. Sou, dat hëlt awer elo u sech de ganze Sënn vu LuxRP ewech. Ech mengen, där kennt alleguerten d'Vanilla-Autoen, et war jidderee bestëmmt schonn eng Kéier am Story-Mode oder am Online-Modus. Domadder LuxRP lafen ze loossen, dat ass et einfach net. Dat bréngt eis och net wäit, dat déngt eis alleguerten näischt an dat hëlt d'Kärprinzip vu LuxRP, nämlech dem Modell vu Lëtzebuerg esou gerecht wéi méiglech ze ginn, ewech, wat mer jo ëmmer wollte bäibehalen. Plus, dat hu mer jo och nach net ugeschwat, mir hu jo elo vun den Autoen als Firme geschwat, mee esou privat Firme wéi rtl oder den ACL, do misst een dann ufroen, ob een deenen hir Logoen dierf benotzen, fir an RP ze benotzen. Wann déi dann awer do Nee soen, dann ass et esou, datt mer se net däerfe benotzen. A wa mer se net däerfe benotzen, muss ee sech iergendeppes aus dem Aarsch zéien, fir déi Saachen ze ersetzen. An dat hëlt dann och nees de Realismus vun der Schinn. Jo, an doduercher sëtze mer elo hei an. Sinn der Meenung, datt et an noer Zukunft mat LuxRP näischt wäert ginn. Awer mär hale lo mol déi ganz Zeen am Bléck, kucken, wéi aner grouss Serveren, an domat menge mer lo net déi Serveren, déi engem fir 600 Euro et erlaben, eng Fraktioun opzemaachen, well dat sinn déi Server, déi haaptsächlech vun deene Reegele lo mol wechgeklatscht solle ginn, mee aner grouss seriö Serveren, déi sech do net probéiere mat iergendwelche lénks a riets getüftelte Saachen d'Geld an d'Täsch ze stiechen, wéi déi probéieren, mat deene Reegelen ëmzegoen an eben och ze kucken, ob déi Systemer, ob dat ganzt Prinzip op LuxRP iwwerdrobar wier. Allerdéngs gesäit et net grad roseg aus fir d'Zukunft, dat Verbuet an alles. Also wa mer elo géifen unhuelen, mer géifen dat Ganzt dann duerchzéien, esou wéi dat gewollt ass, da wier un Autoen an och nach aner kleng Aspekter, Vanilla-Saachen um Server. Sou, wat ass dann de Problem? Mär ënnerscheeden eis dann null vun deenen 20.000 aner Server, déi duerch dat Verbuet all d'Autoen erofgeholl hunn a just nach mat Vanilla-Content spillen. Dat wëlle mer och net. Dat heescht, et gesäit fir de Moment dono aus, wéi wann et elo am Moment emol net weider géif goen. Jo, an dat ass de Grond, firwat mir Iech elo emol heihinner geruff hu fir an d'Konferenz, firwat déi Konferenz fir déi Leit, déi net do sinn, opgeholl gëtt, well mer déi Leit, déi net en courant sinn, en courant setze wëlle mat där ganzer Konferenz an datt am allgemenge Konsens gewosst ass, wéi et am Moment ausgesäit a wéi et an Zukunft lafe wäert. Dat ass elo emol dat zu LuxRP am aktuelle Stand. An héchstwahrscheinlech och an der noer Zukunft. Gutt, da wier deen Exkurs emol ofgeschloss. Dann hätte mer dee Punkt ofgehaakt. Dat heescht, mär sëtzen am Moment hei an eis sinn d'Hänn gebonnen. Jo, esou gesäit et am Moment aus. Froen solle mer vläit. Jo, ech kommen emol, ech ginn emol direkt drop an, op wat d'Saach elo ass. Also wéi et elo, also de Loris huet et elo nach zimmlech rouseg ausgedréckt. Mee also am Endeffekt ass et esou, wa mer elo, jo, dat do war da déi optimistesch Siicht, datt et elo bis elo mol pauséiert ass, wa mer e bësse méi an déi realistesch oder mengtwéigen och pessimistesch Siicht eriwwer ginn, well déi musse mer awer och consideréieren, dann ass et elo an dësem Moment, wéi mer elo hei sëtzen, ass dat dann déi lescht Konferenz fir d'LuxRP, oder vläicht net déi lescht Konferenz, dat kann da sinn, datt eng nokënnt, mee datt da geet d'LuxRP wahrscheinlech net méi online, de VFM-Server, well Mä mär wëssen, wéi Rockstar handelt, mär wëssen, wat, wéi dat elo ausgesäit. An, bah, also am Prinzip, wat Rockstar elo mécht, ass näischt aneschters wéi sech u sech witzegerweis u Gesetzer halen. Well et war jo ëmmer esou, datt, also datt u sech dat mat Marken an Spiller abauen, dat war jo scho, dat ass am Prinzip ëmmer illegal. Dat ass näischt, wou ech elo e ganze Staat do verfolgt, well deen do e Mercedes an engem Ingame-Spill do, also Ingamer-Spill huet. Dat juckt da keng Sau. Mee de Problem ass, dass einfach soss gouf halt fir déi, et gouf soss ëmmer gesot, et profitéiert keen dovunner, mee dat ass jo falsch, well FFM profitéiert jo u sech dovunner, dass Leit Markensaachen an hir an hir Serveren abauen, well FFM, den Dingscht gëtt doduerch méi grouss an. Jo, FiveM verdéngt doduerch natierlech immens vill Fric. Also wann een d'Zuele mol kuckt, dat si 6 Milliounen am Mount. Also déi Zuelen hunn ech esou opgegraff, ech hu se net iwwerpréift, muss ech dozou soen. Mee dat ass dat, wat ëmmer gesot gëtt. Ech weess och net, vu wou dat hierkënnt, mee voilà. An jo, an Rockstar ass ebe dohinner gaangen, huet gesot, jo, entweder Du, also mär kafen dech elo fir 100 Milliounen oder, also déi aner Alternativ wier gewiescht, wa VM gesot hätt, nee mär wëllen net kaf ginn, dann hätt Rockstar Games, ne, dat ass ëmmer, si hunn ëmmer d'Rechter op GTA 5, hätte si dann deemtspriechend VM d'Mëttel gekappt fir iwwerhaapt nach esou Serveren lafen ze loossen. Dat heescht. Voilà. Also ab dem Moment wou Rockstar dohinner gaangen ass a gesot huet, mir wëllen Iech kafen, do war zumindest bei deemools nach bei 5M, mir hunn eis och nach geduet, vläit gëtt et jo awer net esou schlecht, zumindest bei de Leit vu 5M war sécher, datt et eriwwer ass. Déi ware sech do zimmlech sécher, ginn ech dovun aus. Voilà, gutt. Jo. Mir ginn dann elo mol e puer Froen an. Als éischt mol déi, déi geschriwwe goufen, duerno déi Wuertmeldungen dann. Gouf gefrot, ob RageMP net giff goen. Fir déi Leit, déi net wëssen, wat RageMP ass, ech ginn zwar dovun aus, dass all Mënsch dat weess, mee dat ass egal. Ech géif alt déi och mat an d'Erklärung huelen. Hä? Alt V, ja voilà, also all, all Service fir Serveren déi elo net FiveM ass, ech mengen dat gëtt nëmmen Rage RP an Alt V, ech weess et awer net sécher. Jo voilà, wéi dat elo domat ausgesäit, mir kéinten eise Server dorop lafe loossen, dann hätte mer awer e puer Saachen déi do eis dozwësche kommen kënnen. Déi éischt ass, déi all déi Scripts déi mer hunn an eise ganze Server géif net méi fonctionnéieren, dat heescht eise ganze Server, all eisen, also alles wat mam Framework ze dinn huet, also mat mat Suen, mat Items a sou weider an alles wat Scripts ugeet, dat géif net méi fonctionnéieren. Däerf ech déi zweet Thees soen? Dat war meng. Jo. Ok, zweet Thees déi mer hunn, déi ech opgestallt hunn natierlech, haha, klenge klenge Selbstlob, wa mer ëmsteigen op iergend en aneren Ubidder, Dann, also dat war elo zumindest eis Propos, dat hu mer nach net esou richteg aus der Öffentlechkeet gegraff, mee mär kenne Rockstar, also zumindest ech behaapten elo einfach emol, datt ech Rockstar gutt genuch kennen a weess, datt et net méi laang dauert, bis datt se och bei Rage MP an all deenen anere mol eng Kéier un der Dier tocken a soen, jo, also mär kafen Äech fir 100 Milliounen a wann Der nee sot, dann hat Der Pech. Dat heescht, eng sécher an zukunftsorientéiert Optioun ass et net, wa mer elo soen, mär steigen einfach op en aneren Ubidder eriwwer, well mer eis sécher sinn, datt et do och net all ze laang dauere wäert, bis datt déi léif Leit vu Rockstar do un der Dier klappen a soen, Mir kafen Iech. Jo, an do sëtze mer elo. Sou, ech géif och elo proposéieren, vläit e puer Froe vun de Leit. Jo, et war nach eng aner Fro, déi do war, eng aner Wuertmeldung, déi, net Wuertmeldung, eng Schrëftmeldung, ass och egal, et hat ee geschriwwen, jo, wa kee Snitch ass, alles ok. Jo, dat ass richteg. De Problem ass dann, wéi sti mär dann do? Well dat mam Snitchen, oder wéi et genannt gëtt, also wann, wann een eis do elo an d'Pan klaakt, dat muss eng Persoun sinn, déi Rockstar schreift, also net Rockstar, mee FFM an deem Fall, mee et ass jo mëttlerweil e bëssen dat selwecht, FFM schreift, FFM kuckt sech dat direkt un, soubal een eppes mierkt, gëtt direkt Server weg. Also dat geet zimmlech séier an dat ass, mär sinn an enger enorm ontaktescher Positioun dann, éischtens, well, also där wësst jo alleguerten, déi an der FFM-Community sinn, oder vläicht hutt der keng Perspektiv, ech weess et net, mee also wann der dat, wann der do net zoustëmmt, hutt der warscheinlech keng Perspektiv, mee d'FFM-Community ass insgesamt zimmlech toxesch a mär hunn Leit, déi eis net esou gären hunn, aus wéi enge Grënn och ëmmer, meeschtens aus Prinzip, mee dorop wëll ech elo net weider agoen, an wann déi Leit, déi eis net esou gären hunn, do eis wëllen an d'Aquarium pissen, dann, wéi mir dat ëmmer esou schéin nennen, dann wier déi Oder och einfach Méiglechkeet Leit, déi do. gebannt goufen, Permaban, Jo, jo, oder elo esou. am léifsten aus Roserei géifen hei dat och erëm zréckman. Also et si genuch Leit, déi, déi do géifen, jo, dergéint kënne virgoen. Muss een ëmmer bedenken, datt een dann engem ganz normale Spiller Maart gëtt, eise ganze Projet hei, dee mer 3 Joer opgebaut hunn, an déi Season do, wou da mega vill Aarbecht dra stécht, dat einfach, jo, quasi mat enger E-Mail ze zerstéieren. Also dat Also dat ass. geet da relativ séier. Mir spillen dann all normal, wéi wéi soss och um Server, wéi wann näischt wär, an schwupps ass eng Kéier jidderee vum Server erof a LuxRP ass net méi an der Lëscht ze fannen. Jo, an da war et dat. Sou séier geet dat. An den E-Maile steet och, jo, also där gouft dann offline geholl, well der géint déi an déi Reegel verstouss hutt an Rockstar Games sech d'Rechter virbehalen huet, fir äre Server offline ze huelen. Sou gesäit dat dann eben aus. Dat geet relativ séier an dann hänkt een. Jo. Gutt, da gi mer elo zu de Wuertmeldunge kommen. Falls der der sinn. Eng Wuertmeldung hunn ech hei, da waart, da maache mer dat mol. Ah, do. Zack. Bonjour. Jo, moien. Moien. Jo, ech wollt froen, ech hu scho alles probéiert, sou dausendmol mech unzemellen, also unzemellen elo beim Whitelist, an et geet einfach net. Ok, also ech denken ech kann op déi Fro ganz gelassen äntweren, datt et eis lo souwisou net méi vill bréngt, well de Server wäert deemnächst net méi lafen, wann iwwerhaapt lafen. Iwwerhaapt, d'Whitelist ass jo momentan och zou. Dat Jo, ass jo esou och. D'Whitelist ass am Moment zou, well de Server net leeft an se wäert wahrscheinlech och net méi opmaachen, well de Server net méi lafe wäert. Sou gesäit dat elo mol aus. Fir mol eng ganz laang Zäit. Gutt. Ah, okay. Voilà, dann äh, giffe mer den äh, nächsten äh, deementspriechend äh. Eroplueden. Fränk, d'Stëmmung ass gutt. Voilà. Ach. Äh, do. Drécken. So, voilà. Bonjour. Moin. Äh, ech hat nach eng Fro so. Ja. Grand RP, elo als Beispill, oder Majestic oder wat och ëmmer, déi hu jo, also Grand RP elo, hu jo Autoen, zum Beispill e Lexus mam Rondel virdrop, awer ouni Lexus-Zeechen dran. An deen heescht dann och wéi dee Standard GTA Lexus souzesoen. Dat kéint een och op LuxRP maachen. Problem ass, zum Beispill Firmen, zum Beispill Mercedes, déi hunn net nëmmen Urheberrecht um Logo, mee och um Modell vun der Karosserie. Et ass net vun näischt hier, datt a GTA 5 zum Beispill en, zum Beispill Benefactor, dat ass jo Mercedes a GTA 5, en Benefactor gesäit ganz oft, en erënnert un e Mercedes, mee e gesäit awer trotzdem staark anescht aus, en huet scho seng optesch Verännerungen an der Karosserie, fir keng gesetzlech Problemer ze kréien, well deementsprechend och op der Karosserie, wéi den Auto geformt a wéi wéi d'Detailer an d'Forme vum Auto sinn, dat ass och schonn deementsprechend, gehéiert och schonn zu där Thematik derbäi, zur, zum Urheberrecht vun der Firma. An dat ass och genau dat. Dat heescht, wéi gesot, kanns de net einfach en anert Logo drop maachen, den Auto ëmnennen. Dat ass halt de Problem. An Autoen ëmmodelléieren, dat ass esou gutt ewéi ondenkbar, well dat ass eng extrem, extrem, extrem schwéier Saach. Dat ass net esou einfach gesot, wéi dat ass. Jo. Dann hat ech nach eng Fro. Grand RP gouf jo scho vu Rockstar verklot, ne? Wéi kënnen déi elo nach déi ganz Markendénger an do, wat och ëmmer, déi déi dann Ubermacht heeschen oder a sou weider, nach drop hunn? Ja, dat froen ech mech och. Wahrscheinlech si se vläit zum Beispill mat hinnen elo, dat weess ech jo alles net, mat hinnen op e Kompromiss komm, fir esou, esou an esou vill Zommen konnte se Kompromiss oder esou aschloen. Esou oder esou, wat feststeet, Grand RP gehéiert jo net Rockstar Games. Dat heescht, Rockstar Games ass et egal, ob si elo richteg Marken oder esou maachen, dat ass einfach nëmmen iergendeen, deen hiert Spill benotzt. Dat heescht, am schlëmmste Fall ass et eigentlech nëmmen, dat Grand RP GTA 5 als Ursprongsspill benotzt. Bei FiveM ass et de Fall, hinne gehéiert FiveM, dat heescht, si sinn och verantwortlech do, dat all Server drop oppasst, dat e keng Lizenzbréch ageet. Okay. Ja, also et wär halt trotzdem net domm op Rage Multiplayer ze wiesselen, well bis GTA 6 rauskënnt ass 2040 gefüllt an ech denke schonn datt si Rage Multiplayer wa GTA 6 do ass fir datt se méi GTA 6 méi verkafen a sou weider do wäerten opkafen. Wär elo logesch. Wat awer feststeet, sou oder sou, mir hunn all eis Scripts, all eis Scripts, all eis Modellen, all eis, de ganze Server ass alles op 5M. Wa mir elo den Anbieter wiessele fänke mir carrément bei Null un. Mir hu Scripts déi horrend Somme kaschten. All eis Scripts, dat, also dat ass kee Geheimnis, do hunn Leit aus dem Team deelweis ganz Gehälter vu Vakanzenjobs dragestach. Dat sinn horrend Zommen, wat mir do ausginn hunn. An dat ass deementsprechend, dat ass net esou einfach gesot, fir elo ze soen, jo, gehei dat op d'Säit a fänk elo erëm vu vir un. An am beschte Fall gëff elo erëm genau déi Sommen aus, fir erëm kënnen op eng ähnlech Qualitéit vu Scripts oder iergendseppes do erop ze kommen. Jo, wat, wat jo mol guer net geet mat de Sommen ausginn, well WageMP, dat ass jo net wéi verwemmt, dass een do iergendwelch Scripts am wäiten Internet erëmschwirren huet, mee nee, dat muss wierklech selwer programméieren dann, och Framework, alles, also Jo, an dat selwer programméieren, dat ass do, wou mir schonn eraus sinn. Soss hätte mer jo bis elo ëmmer alles selwer programméiert. Mee jo, dat ass halt, dat ass halt, oder och iergendeppes aneschters. Et gëtt jo, et gëtt jo net nëmme Wage App, et ginn och méi klenger. Mee Problem ass, do ass et och eng Fro vun der Zäit. Vläit, wa mer géifen eis ganz Motivatioun derhannert sëtzen a lo vu virem géifen ufänken bei iergendengem aneren, da wier et och eng Fro vun der Zäit, vläit eng, maximal zwou Seasons an da géif och do Rockstar Games ugeklappt kommen an da war et dat. A sou oder sou, et wier dann och net LuxRP, well mir misst carrément vun allem Null ufänken. Dann kéint ech lech elo scho soen, da misste mer ja een oder Gott weess wéi vill Jore waarden. Also loosse mer de Sarkasmus beisäit, da gi mer fäerdeg wann GTA 6 dobaussen. Also jo, wat feststeet, wa mer elo alles wat mir op LuxRP hunn, elo missten op iergendenger anerer Plattform wéi 5M nei ufänken, dat mir op engem Stand si wou mir iwwerhaapt géife soen, esou lo kéint een et starten, géife mir wahrscheinlech mindestens e Joer brauchen. An déi huele jo souwisou alles ausernee wa GTA 6 rauskënnt, dofir. Jo, maja. Ja. Also entweder ja. do oder scho virdrunner. Also wéi gesot, et ass am Moment virun deem ganze Ronderëmgepeitschs vu Rockstar ass keng Mënscheséil sécher. Also et dauert net méi laang, et géif mech net wonnere wann nächste Méinden oder esou e Post gemaach gëtt wou se soen, oh jo mir hu Rage MP kaf oder mir hunn Alt V kaf. Déi sollen halt och mol méi u GTA 6 schaffen, datt dat lo mol erauskënnt aplaz esou e Schäiss ze man, sinn ech ganz éierlech. Jo, bon, an engem Punkt maache se jo, ass et jo hiert gutt Recht, ass jo hiert Spill. Jo, dat stëmmt, Mee dat stëmmt. virdrunner, déi, déi 8 Jore virdrun huet et si och net interesséiert, bis datt se gemierkt hunn, datt vill méi Leit sech GTA kafe fir RP drop ze spillen. An dat mat iergendwelche Plattformen, wou se sech keng Sharkcuts kënnen verkafen an d'Leit da kee Geld direkt u Rockstar Games spenden. An dat huet deenen elo net méi an de Krom gepasst, ginn ech mol dovunner aus. Et ass jo wahrscheinlech RP an GTA 6 integréiert iergendwéi mat dran, do kéint ee jo Do sinn eppes ech nach man. gespaant, wéi dat ausgesäit. Bis GTA 6 rauskënnt. Also et ass vu Rockstar Games gemaach, dat heescht et géif mech absolut guer näischt wonneren. RP-Server opmachen an dann kaf mol fir 250 Euro sou eng GTA 6 Lizenz bei Rockstar oder irgendwie sou eppes. Also wat feststeet, sou oder sou, elo zum Schluss, wa mer elo d'Froen all duerch hunn, dann da schwätzen ech sou oder sou elo nach en Thema un, wat fir verschiddener awer trotzdem nach vläit bëssen eng, ja, eng Opmunterung ka sinn. Dofir, ja. Ma ass soss iergend eng Fro, da kënne mer d'nächst. Also ech hunn nach schrëftlech Fro an nach en aneren, dee sech mellt. All vläicht nach schrëftlech Fro an dann huele mer de Koala dran. Ausser de Free Maacht dach einfach Vanilla-Autos an de ganze Bataclan doran, well Dir sidd jo nach ëmmer den eenzege lëtzebuergesche Server, dat heescht dat ass nach ëmmer eenzegaarteg wann ee sou iwwerlieft. De Problem ass halt, jo dann dat eent, eis eenzeg Differenz ass halt d'Sprooch. Luxrp huet halt ëmmer ausgemaach deementsprechend dat mer Lëtzebuerg detailgetreu sinn. Kee vun eis aus dem Team, och wa lo verschidde Leit aus der Community soen dat ass egal, keen aus dem Team géif wëllen hannert engem LuxRP stoen, wou d'Police mat amerikanesche Policeautoe ronderëm fueren, de CGDIS mat iergendengem Déi haten da just déi haten da just een riesege Camion, déi haten da just ee Camion, de CGDIS, mat esou enger Waasserkanoun uewendrop. Du däerfs jo keng, keng nei Saachen drop maachen, keng Add-ons. Dat heescht, déi fueren do mat engem Camion, gëtt dat RP gemaach. De CGDIS hat sech jo mëttlerweil esou realistesch ausgebaut, datt fir all Aufgab e Gefier do war a fir all Aufgab war iergendengen Handlungsoflaf. A wann s du just nach e Camion hues mat enger Waasserkanoun uewendrop, dann ass och dat ganzt RP fir den Aarsch. Dat sech an de leschte Jore sou opgebaut huet. Déi hu Formatiounen opgebaut, Formatioune fir de Löschwon, Formatioune fir d'DLK, also d'Dréilieder. Et gëtt guer keng Dréilieder méi. Alles Mee dat. wéi gesot, och souwisou keen aus eisem Team deementsprechend wëll hannert engem LuxRP stoen, wou wou iergend en amerikaneschen Déngs ass. Wann iergendee seet, dat ass mir egal, dann hei eng häerzlech Aluedung, Maacht ären eegenen amerikanesch-lëtzebuergeschen RP-Server. Ganz gären, mee mir vu mir LuxRP, mir wëllen halt Lëtzebuerg, mir wëlle keen amerikaneschen Server maachen. Dat ass net dat, firwat mir soen, dat ass LuxRP. Dofir, mir wëllen, mir wëlle léiwer, mir wëlle léiwer ophale mam Déngens, mir waren halt lëtzebuergesch, wéi deementsprechend eriwwer op deen, op den amerikaneschen Déngen ze soen, well et ass jo net nëmmen dat amerikanescht, mee et ass, et ass och nach dat GTA Vanilla amerikanescht. Dat ass genau wéi wann een an eng GTA Lobby geet, kuerz den Internetkabel fir 5 Sekonne rausstécht, sou ne, da da fillt ee schonn direkt wéi op wéi op dem LuxRP, wann een dann dohinner géif goen. Dat ass einfach net de Sënn vun der Saach. Also dann, dann wann, wann een dat géif maachen, da kéint een och eng, eng GTA Online Privatsession starten an d'Leit do all alueden an dann do RP spillen. Dat kascht eis am Mount keng Lizenzen, also keng 5M Lizenz, dat kascht eis soss näischt, dat ass gratis an du hues bis op e puer Scripts, déi dann ewechfalen, hues du hues u sech bal dat selwecht Erliefnis. Also ass kee groussen Ënnerscheed. Also muss jo eigentlech och net GTA sinn, ka jo och Gmod oder sou sinn, dann hutt ee kee Problem méi mat Sou oder sou, dat Ganzt mat wéi et dono sou weidergeet, ass sou oder sou en Thema, wat ech dono eng Kéier uschwätzen. Dofir, mir wollten elo grad d'Froen duerchginn an da wëll ech eng Klengegkeet och uschwätzen. Jo, dann also, dat war mäint, ne? Mhm. Ja. Okay. Gutt, da soe mer Merci fir de Bäitrag. An da ginn ech kuerz op déi schrëftlech Froen an da kann mer direkt déi Leit nach eng Kéier drun huelen. Ja, ech géif just ganz kuerz nach eng Kéier eppes soen. Also, et ass esou. Generell d'Devise ass elo mol, egal wat mer maachen, mär waarden elo mol. Wéi gesot, mär hunn Iech elo eis Siicht vun der Saach matgedeelt, dass dat warscheinlech net méi gutt ausgeet, well et ass Rockstar an voilà, d'Chancë stinn do enorm geréng. A voilà, falls mer sollten Onrecht hunn, wéi gesot, dovunner gi mer net aus, Dat ass kee Problem LuxRP zeréckzebréngen, gell? Also mir hu jo nach alles, also soubal eis Geleegenheet ass, jo, nee, natierlech net. Mee voilà, an wat wat och nach ass, mir mussen elo mol kucken, wéi aner Serveren et maachen, mir sinn jo net déi eenzeg mat deem Problem, well zum Beispill elo wat gëtt do RLO hat jo och Real-Life-Marken a virun allem och elo, wat mer elo mol an de Sënn kënnt, ass esou Austria X oder esou. Well déi jo wierklech och en éisträichesche System do dran haten, also quasi wéi LuxRP, just op éisträichesch vun der Struktur hier. Dat gouf et jo och ganz vill op däitsche Serveren. Voilà, Och ja, wann déi ja, meescht ja, ja. Serveren amerikanesch waren, hat een och vill däitsch Serveren, awer eng gutt Schëpp schonn, déi dann däitsch Policeautoe gehat, déi däitsch fräiwëlleg Pompjeeën a sou weider. An dat ass trotzdem alles dann europäesch gewiescht. An jo, dat sinn trotzdem dann Mercedes an Gott weess wat gewiescht. An dofir si mer och dorobber gespaant. Well den Déngens ass, technesch gesinn dierfe mer jo eigentlech Marke vertrieden, wa mer net nëmmen eng op Instagram schreiwe se kee Problem du dat, mee carrément eng Lizenz vun deene kréien. Dat heescht, mir misste wéi gesot éischtens, wann dat elo och weidergeet, jo dat ass éischter a Klammeren de klenge Problem, esou eppes wéi den rtl oder den ACL vläicht unzefroen, fir do eng Lizenz, eng Erlaabnis ze kréien, mee ech bezweifelen, an ech mengen do kënnen vill Leit hei mer zoustëmmen, datt et extrem realistesch ass, datt mer elo vu Mercedes eng Lizenz kréien, gratis, Also do ginn et, do ginn et zwee Problemer. Éischtens iwwerhaapt emol gesot ze kréien, jo du kënns a Fro, du däer, du kéints eng ufroen. An den zweete Problem, jo blech elo mol wann ech li 25.000 Euro fir déi Lizenz ausginn. Gëtt jo souwisou net, wat ass fir GTA an do gouf dat da schonn ofgeleent. Also. Ass genau dat. Bon, dann et ginn och nach Leit déi hei geschriwwen hunn, jo wann s de, mär kënnte jo de Server eng Woch lafe loossen a weider gëtt gespuert. Oder also mär kënnte jo mol einfach maachen an da kucke wéi et ass. Jo de Problem ass, där versteet dat net wat hannert de Kulissen do ofleeft. Also natierlech ass normal, mee mär schaffen do, wa mär, soe mer mol eis Season giff Ufank nächst Joer ugoen, well dat wier elo mol Stand elo, Géif ech soen, eng realistesch, eng realistesch Zäitkurv, well mir och nach Saache mussen ëmänneren elo duerch dee ganze Bataclan do a sou weider. Dann gi mär déi puer Méint laang Sue fir Lizenzen aus, an déi mir entwéckelen, an et gëtt ganz vill Méi a ganz vill Zäit dragestach, dass déi Season op d'Been kënnt. Mär maachen dat alles net, mär kafe keng nei Scripts, mär kafe keng Lizenzen, mär schaffen net Stonnen a Stonnen a Stonnen drun, fir dass de Server no enger Woch erëm offline ass, fir ëmmer. Dat maache mir net. Dorop hu mär kee Bock. Ech denken, dat versteet sech. Och bedenken, mir hunn all Mount, wou de Server leeft oder wou en net leeft, all Mount, wou mir drop geschafft hunn oder wou e live war, hu mir monatlech Lizenzen, besser gesot natierlech, Shoutout un de Felix, gréisstendeels de Felix, monatlech Lizenze bezuelt, déi, wann en se wëllt soen, wat do nach plus minus ugefall ass, kann soen, wann net, net, mee och all déi Scripts deementsprechend. Natierlech krute mer heiansdo Spenden aus der Community, wou mer och ëmmer ganz, ganz dankbar definitiv driwwer waren, mee trotzdeem ass et awer, ma eben, dat ass ganz korrekt an och mega léif a mir hunn och ëmmer dat Geld net fir eis agestach, mee an d'Scripts an an esou weider, mee trotzdeem ass et awer net ze verheemlechen, dat iwwer 90 Prozent vun deem Geld, wat mer fir Scripts ausginn hu, wäit iwwer 90 Prozent aus dem Team kënnt. Also, jo. Jo. An dat sinn alles Käschten, wou mir géife soen, fir eng Woch géife mir elo net hei puer Méint nach Wartungsaarbechten an dann nach e Mount hei bezuelen an do bezuelen. Dat ass et deementsprechend net wäert. An och d'Aarbecht wier et net wäert. Ech wëll nach eppes soen, soss ginn ech kuerz op déi Fro do an, déi de Lou gestallt huet. Ech mengen, en ass guer net méi ënnert eis. Dach. Mee dann, ah dach, en ass nach bei eis. En ass wuertwiertlech ënnert eis. Ma de Lou, deen hat jo elo am Related Channel gesot, datt mer e kéinte jo u sech oploossen, et géif jo u sech näischt änneren, mär elo offline huelen elo oder an engem Mount vun iergendengem reported gëtt a vu Rockstar erofgeholl gëtt. Sou, do gëtt et awer elo e Problem. An zwar kënne mer de Server ëffentlech net méi benotzen, awer, bon, dat ass natierlech elo eng eng Grauzon rechtlech gesinn, doriwwer kann ee gären diskutéieren, mee en ass am Moment an eisem Besëtz an net fir d'Ëffentlechkeet zougänglech. Dat heescht, mär beweegen eis dann do awer nach an engem relativ séchere Kader. Jo, woubäi muss ee soen, ech fucke ganz kuerz dertëscht, rechtlech gesi sécher huet hei net wierklech vill auszesoen, well wann ee rechtlech kuckt, mär hunn eis keen Affekot, wann eise Server gespaart gëtt, gell? Rockstar kann do maache wat se wëllen, si hunn de Service kaf, dat ass hiren Eigentum, si hunn all Rechter dodrop. Et wäert sech och keen Affekot a kee Riichter op der Welt Zäit huelen, fir e Server, wou 30, 40 Lëtzebuerger drop spillen, mat aller Muecht offline ze huelen. Dat do huet d'Justiz, vun allem och hei am Land, definitiv méi wichteg Saachen ze dinn, wéi dat doen. Bon, ech giff, ech giff vläicht just zu de Wuertmeldungen elo awer esou lues kommen. Jo, ech sinn nach net fäerdeg, ech gouf. Jo, jo, ech soen awer well soss. Et ass op jidde Fall nach eppes geplangt, fir déi Leit, déi eent an eent zesummerechne kënnen a wëssen, wat mer am Moment net méi dierfen, nämlech ëffentlech ënnerwee si mam Server an esou weider. An déi Leit, déi eis e bësse kennen, Déi hu vläit eng Anung, op wat ech eraus wëll. Et steet op jidde Fall vläit nach een oder zumindest en, jee nodeem wéi et an Zukunft weidergeet, leschte Projet un, dee mer eiser Community wëlle ginn. Wéi gesot, déi, déi et e bësse sech erschléisse kënnen, déi wësse vläit, wat leeft. Fir déi aner, där gesitt et dann, wann et esouwäit ass. Gutt, sou, da kënne mer vu mär aus zu de Wuertmeldungen. Hei Koala. Hallo. Hallo. Bonjour. Deen deen ëmmer flüstert wann en an der U-Haft sëtzt. Bonjour. Moien moien. Ech hätt awer elo mol eng kleng Fro, also ech weess net ob der dat do dorobber kënnt äntweren, mee wat man dann all déi aner grouss Serveren? Haha, dat wéilt Dat mer och dat gär wësse mer wëssen. net, dofir waarde mer jo och fir ze kucken wat déi man. Also et ginn am Moment grouss Serveren déi sech nach net komplett un déi rechtlech Reegelen halen, esou wéi GrandRP, déi jo am Moment nach dat eent benotzen. Do verstousse se net direkt géint VFM-Recht, mee eben, oder dach u sech schonn, wann s de et am wäiteste Sënn kucks, dann ass et esou gewëllt. hiren eegene Launcher an hiert eegent Déngers. Bon, also wéi gesot, déi grouss Serveren, wéi déi grouss Serveren dat maachen, kann een natierlech, denken ech, wann een do elo ëffentlech, mat engem ëffentlechen Aen drop kuckt, just d'Hallschent dovunner gesinn. Wat hannert de Kulisse leeft, Dat wësse mer net an ech mengen, dat mécht och nach e groussen Deel dovun aus, wéi si et man. Ech denken, déi grouss Serveren hunn do och e bësse méi Räichwäit a bësse méi, wéi soll ee soen, e bësse méi Moyene fir do vläicht déi eng oder aner Kompromisser mat iergendwelche Saachen anzegoen, denken ech emol. Jo, jo, also fir de Rescht kann een nëmme soen, time will tell. Also well mir krute bis elo keng anstänneg Informatioune vu Rockstar Games, vu VM, wat mer wëlle, wat mer däerfe maachen, wat een net däerf maachen. Et gëtt keng Instruktiounen dofir, wéi een en Auto onkenntlech mécht, dat gëtt et einfach esou net. An och elo déi grouss Serveren, ech hat jo virdrun och vu grousse Servere geschwat, ech hunn do RLO an OCX genannt an aner grouss Serveren, déi och dee selwechte Problem hätten, hunn déi amerikanesch Serveren hunn et do natierlech ganz kloer méi och méi einfach wéi déi europäesch, well déi europäesch deelweis Autoe benotzen, déi et soss halt net gëtt. Also wann der vläicht gekuckt hutt op eng, wann een op en Internetsite geet an no Models sicht, dann huet een 20 verschidden Dodge Chargeren an 30 verschidden Jeepen an wat gëtt nach fir en amerikaneschen Schäiss. Fënnt een alles, kritt een awer europäesch Saachen, zum Beispill eis Ambulanz, déi mer hunn, vum CGDIS, dat ass jo genau déi, déi och a Wheeler fiert, dat ass en Unikat, dat wäert et esou ni méi ginn. An jo, dat ass, voilà, genau dat. Dat heescht, jo, wat aner Server maachen, dat wüsste mär ganz gären och, well da kënne mer eis nämlech un deenen orientéieren. Wat gutt ass, ass bei RLO kënnt elo gläich en drëtten Deel eraus, also déi hunn och sou verschidde Serverphasen. Bon, déi sinn natierlech dotëscht online, déi maachen net ee Mount Spilli Spilli an dann de Rescht hu mer mol de Server offline, sou wéi mär dat maachen. Déi sinn da méi online, mee si hunn elo hiren ale Server offline geholl, den 2.0, a gläich kënnt den 3.0 online. An dat dauert awer elo nach, ech weess am Fong, ech hu mech do net informéiert, wéi laang dat Also, dauert, mee dat si dauert awer soten nach eent bis nächst zwee Joer. Méint sécher, also Si soten, si safe. soten nächst Joer. Nächst, ja, maja, Ja, voilà. an dat wäert sech vläit awer elo och bësse verlängert hunn duerch dat, wat jo elo och fir si u sech iwwerraschend komm ass. Also et hätt een et bësse kéinten erahnen. Wéi gesot, et kann een och elo nach net erahnen, ob an enger Woch gesot gëtt, datt Rage MP opkaf gëtt. Also virausschauend ze kucke Also bei mär hunn, Rockstar ass et et ganz, ahnt ganz een et schwéier. schonn, mee et rentéiert sech net schonn am Viraus do Aktiounen ze ze huelen, well Also den de Plang ass ze kucken, wéi déi aner Grouss dat elo am spéidere Verlaf maachen a wéi gesot eben ze kucken, ob een do Forme vum Server-Hosting, wéi se dat da maache mat Autoen an esou, iwwerhuele kann, wann dat an eisem Rahme vun der Machbarkeet läit, well déi grouss Serveren hu meeschtens och nach eng ganz. Eng ganz Developer-Abteilung, wou jidderee codë kann. Jo, also muss ech soen, wahrscheinlech passt sech Developing dorunner un, ne? Da wäert et wahrscheinlech och esou an keng Autoe méi ginn, déi ka erofluede mat Logo oder et fënnt een iwwerall Tutorials, wéi een d'Logo erofmécht. Also do maan ech mer keng Suergen, mee wéi gesot, normalerweis bleift et net beim Logo, well alleng scho op der Karosserie ass e Wiedererkennungswert, och wa kee Logo drop ass. All Mënsch kann ee BMW tëscht engem Mercedes ënnerscheeden, ausser wann ee keng Anung dovunner huet. Passéiert, mee Na, do versti mer eis, also dat ass ganz kloer. Dat heescht fir déi grouss Serveren wär et och quasi onméiglech déi Saachen, also déi realistesch Saache bäizebehalen. Jo. Also jo, wa se sech wëllen un d'Reegelen halen an net wëlle gebannt ginn, dann keng Autoe méi mat Marken. Bon, ech sinn optimistesch, ech denken, datt se et iergendwéi gedréint kréien, mee déi grouss Serveren hunn do nach vläicht eng Rechtsberatung, dat hu mär net, gell, mär sinn iergendwelch Jugendlecher aus Lëtzebuerg, mär ginn eis keen Affekoteschef fir esou ee Schäiss. Jo, awer en anerer Server gesäit ganz aneschters aus, ne? Ech mengen, verschidde Server si viru Geriicht gaangen elo. Also, ja, voilà. Mee wéi gesot, dat musse mer kucken, wéi déi dat maachen. Soubal RLO dobaussen ass, well mär, also mär kucke ganz vill RLO, also dat ass jo esou eng ganz Streaming-Serie a sou weider, soubal mär do wëssen, wéi dat do ausgesäit, mir schwätze vläicht och mat deene Leit, dat kënnt dann drop un, a wahrscheinlech dann net, mee egal, gesi mer jo, wéi et ausgesäit an deementspriechend maache mir alles, wat mer kënnen, dee Server online ze kréien, well Mär soen dat, also mär soen dat elo hei esou, wéi mer dat, also am Fong kee Bock drop haten, mir hu grad gesot, jo, hei, mär wëllen kee Luxrp esou, mee, oppa, freck, mee wann natierlech e Luxrp esou méiglech ass, wéi mär eis dat virstellen, dann gëtt et do och keen Zeréck méi, dann zéie mär dat erëm duerch, esou wéi mer d'Virlong duerchgezunn hunn. Mir hoffe selwer drop, mir hu kee Bock, dass dat hei fäerdeg ass, well déi 3 Joer Aarbecht, ne, voilà, an déi 3 Joer Spaass natierlech och, déi si elo fäerdeg dann an deem Fall, wiere fäerdeg, wann dat dann elo alles esou ass, wéi mär dat esou soen. Ja, also. Ja, also et war deementspriechend eng zimmlech bedréckten Atmosphär an de leschten Deeg ënnert dem Team. Well mer och net wussten, wat mer maache sollen. Dowéinst hu mer dat elo mol einfach hei gemaach a mir hoffen, dass dat dann iergendwéi mol Opklärung schaaft. Bon, also, jo, wéi gesot, mär kënnen elo guer näischt dozou soen. Ech géif am Fong soen, mir halen Iech um Lafende, mee dat gëtt schwiereg, well sech do d'Situatioun elo warscheinlech och iergendwann zimmlech schnell ännere giff, ne? Well dat ass dat, wat de Loris gesot huet. Mä erwäche Méinden de Moien an dann huet Rockstar Games, keng Anung, déi US-amerikanesch Regierung opkaf oder esou. Ech weess net, wat déi da maachen, mee, ne, dat ass de Problem natierlech. Also si schloen do mat de Fäischt ronderëm wéi eng Furie am Moment. Jo, voilà, also wa mer, wéi gesot, ech bleiwe elo bei mengem Argument, dann ass och gutt, wa mer méi wësse soe mer et. An do, do agéiere mer dann natierlech och direkt. Wa mär wëssen, mär kënnen dat an dat maachen, dass, an et bleift legal, da fänke mär direkt domat un. Insofern et natierlech an eisem Beräich vun de Méiglechkeete läit, muss een dozou soen. Mee. Koala, hues de soss nach eng Fro, oder? Nee, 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 dat Frank, do wëll een e bëssen en Schnellzuch hei maachen, Ja, oder? mä ja. Nee, mee komm, mir huelen awer d'Leit, well d'Leit ginn alleguerte sou lues a lues, Yes. da wier et awer, dat ass en Zeechen derfir, dat langweileg gëtt. Dofir komm mer awer wéinst elo d'Froen duerch. So, also ech hätt nit wierklech eng Fro, sondern nämlech de Freemax. Ech war och eng Kéier op sou engem Server An déi haten do nit nëmme Autosmarke kopéiert oder sou echt Marken wéi H&M hat ech eng Kéier meng ech gesinn. Ech mengen ech hat Edeka oder sou eng Kéier gesinn an dowéinst verstinn ech net firwat lo genau eise Server eben sou attackéiert gëtt. Jo, dat ass net nëmmen eisen, dat ass ja generell, also. Mee dat ass awer elo eréischt säit engem Mount oder sou wou dat feststeet. Do muss ee soen, Virdrun, mir hunn dat jo och selwer, mir hu selwer jo elo och Marke gemaach, dat ass net nëmmen, dat ass all Server, mee dat ass nëmme elo säit e bësse méi wéi ee Mount, wou dat elo, also dat mat den Déngens, dat ass elo säit zwou Woche wou dat elo feststeet. A wann s de sees, jo deemools, dann huelen ech un, datt dat méi wéi vir Gëtt zwou awer Woche och war nach an en du ass dat ganz entscheedenden normal. Ënnerscheed. Gëtt awer och nach en entscheedenden Ënnerscheed an dat ass deen, dass all déi Marken, déi s du elo zumindest opgenannt hues, déi do probéiert gi sinn z'imitéieren, dass do keng Autosmark drënner war. Du hues elo vun Edeka geschwat a vun H&M. All déi Saache kann een op eng, soen ech elo mol, witzeg Aart a Weis, kann een déi ëmbenennen an dann eng Ulehnung dozou maachen, eng, ech soe elo Parodie, zu där, zu där Firma, well mer grad keen anstännegt Wuert dozou afält. Mee bei Autoen ass et halt méi schwéier, well och d'Karosserie, wéi mer eebe schonn ugeschwat hunn, ënnert d'Urheberrecht fält an eeben e Wiedererkennungswäert huet an deementspriechend och nach ëmmer e Mercedes AMG soss iergendeppes als Mercedes AMG soss iergendeppes ze erkennen ass, och wann d'Logo weg ass. Do muss ee méi wéi nëmmen d'Logo ewechhuele bei den Autoen. A vue que dass d'Autoen awer e ganz groussen Deel vum RP a vun der ganzer Zeen ausmaachen, huet et och net vill Wäert. Dat heescht jo Grand Theft Auto, ne, ëmmerhin. Jo, also all déi Marken un Kleeder an esou, do iergendwéi eng Imitatioun. Nozestellen an ze kreéieren. Dat, wann, wann dat de Problem wier, da wär, géife mer net hei sëtzen. Dat, dat sécher net. Jo, mee et ass ebe bei den Autoen. Se hat halt och Auto kopéiert. Se hat den Toyota, Nissan mengen ech, a Lamborghini a Ferrari a Mercedes a BMW an Audi. A wéi enger Form hu se déi da gemaach? Einfach nëmmen, einfach nëmmen d'Logo onkenntlech gemaach, ewechgeholl an den Automodell war de selwechten? Nee, alles sou eent zu eent. A wéini war dat Eent zu eent iwwerhaapt? kopéiert. Ech mengen sou virun annerhallwe Mount. Jo, deemools gouf déi Reegelung ja net. Dat ass jo réischt säit zwou Wochen, wou dat feststeet, dat een et definitiv net méi dierf maachen. Wierklech? Virun annerhallwem Mount, virun zwee Méint war LuxRP nach online an do hate mir jo och nach dat alles. Dat ass, ech mengen, du bass jo nach net gewhitelistet, ech mengen, du waars jo nach ni bei eis um Server, Jun. Nee, nach net. Ma eben, dat ass all Server huet dat esou gemaach a réischt säit zwou Wochen, dat ass jo duerfir firwat mer déi Konferenz aberuffen hunn, réischt säit zwou Wochen ass dat elo esou a mir si elo hei deementsprechend fir elo och hei mat eiser Community elo doriwwer ze schwätzen, well elo säit zwou Wochen dat esou feststeet. Mir haten och Mercedes an Audi an dat, dat ass, jo. Jo, dat war Standard bis virun zwou An Wochen. duerfir, duerfir sëtze mer jo elo grad hei. Bon, ech giff da weiderfueren einfach. Ja. Äh, dann, äh, voilà. Jo, also ech hat keng Fro méi. Jo. Wunderbar. Wat huelen ech och den nächsten hei direkt un. An dann, äh. Salut. Moin. Sinn drëm. Äh, ech hunn nach eng Saach, Red Dead Redemption 2 RP einfach, do kënnt der keng Problemer kréien. Weess du wiem Red Dead Redemption gehéiert? Ah jo stëmmt. Nee mee Promos, do kann ee keng Markeproblemer kréien, mir lafen Ja roueg weess lech de, mat. Pech op Päerd de Mercedes drop, ne? Ma eben, genau dat ass et. Mee Do Déngens kënnt ass, d'Police Lëtzebuerg mat engem rout et ass gesträifte Päerd bestëmmt, ëm et den ass Eck. bestëmmt interessant, an der Tat, muss ech ganz éierlech soen, et ass net dat ech lo soen, nee, awer Déngens ass halt deementsprechend LuxRP ass, ass dat net, et ass, et ass bestëmmt eng Idee fir en anere Projet, definitiv, awer elo näischt wou ee géif soen, do, do peche mer den Titel vu LuxRP driwwer. A wéi gesot, et läit och nach ëmmer ënnert Rockstar Games dat Spill. Dat heescht, dat ass wéi wann s de vun der Pescht eriwwer op Ebola géifs lafen. Also dat mécht et och net alles besser. Mee esou oder esou, do do hätt ee keng Marke, keng Logoen, do wier een eh net, hätt een Jo, eh do wär, keng do wär de Problemer. Müller, de Sheriff, den de Sheriff Deputy op sengem, op sengem Päerd. Also ganz kuerz, mir hunn nach am Ordre du jour, oh Fred, dat Wuert geet haut net, ne? Um Ordre du jour stoen, dass mer nach mussen d'Zukunftspläng elo behandelen. Ah, jo, stëmmt. An ech mengen, dat fält jo elo do drënner, wat den Här gesot Mä huet. eben, dat wollt ech nämlech och alles elo Dat erläuteren. heescht, ech krut grad Okay. eng. Wier da souwäit nach eng Fro? Wär jo am Fong Lëtzebuerg vu fréier. Okay, jo. Wann ee sou iwwerleet. Sou, dat wat ech nämlech elo virdrun och nach ugeteasert hu wat ech elo uschwätze wäert, ass deenen treitste vun iech an deenen deene beschte vun iech natierlech, dee wäert de Begrëff LuxGC och wahrscheinlech nach eppes soen. Sou, fir dee elo net weess, dat dat ass, nämlech LuxGC, dat ass elo keng Schleichwerbung, dat hei ass elo eng Erklärung. LuxGC ass eigentlech esou bëssen, wann een et streng hëlt, eng Lëtzebuerg Gaming Community, déi lauter Projeten, also am Konzept Projeten hostet, also deementsprechend Projeten huet a sou weider. Wéi technesch gesinn ass LuxRP e Projet vu LuxGC, ne? An och wann LuxRP elo op Äis geluet gëtt, heescht net, dat mir näischt maachen, well ech denken, mir hunn ze vill wéi seet ee schéin, mir hunn Hummelen am Hënn a mir kënnen net roueg sëtze bleiwen. Dat heescht, mir mussen iergendeppes schaffen oder iergendeppes, iergende Projet man. Dat heescht, trotzdeem wäert ech, déi aner huelen ech ganz staark un, och weider u LuxGC schaffen a wahrscheinlech mat LuxGC och vläit erëm en neie Projet man, well Esou eppes an der Gréisst vu LuxRP natierlech wäert wahrscheinlech réischt an d'Liewe geruff ginn, wa mer wierklech dovunner fest kënnen ausgoen, dat LuxRP esou oder dat LuxRP wierklech a Klammeren ophält. Fir de Rescht, mir géifen näischt Neies ufänken elo, wa mer wëssen, et kann awer nach sinn. Am Moment waarde mer jo. Mee wat awer trotzdem feststeet, an den nächsten Deeg oder esou, kann och gutt sinn, nächsten Deeg, Wochen, dat ee vläit e bësse méi vu LuxGC héiert, well mer do och e bëssen am gaangen ze schaffe sinn. Et gëtt och am Moment elo erëm e bëssen un der Websäit geschafft a sou weider a sou virun. Duerfir, LuxGC ass awer trotzdem e Projet, dee wahrscheinlech elo duerch dat op Äis leeë vu LuxRP e bësse méi säi Fokus kritt. LuxGC huet och säin eegen Discord-Server an ech mengen, deen ass och verlinkt an alles a Gedeessems. Dat heescht, falls Iech interesséiert. Mee jo. Dat ass awer trotzdem wat ech gesot wollt hunn. An zum Beispill wa mer dann iergendwann vläit mat Red Dead oder esou, wat keng schlecht Idee ass, muss ech an der Tat soen, iergendwann e Projet maachen, da steet et awer fest, dat der deementsprechend iwwer LuxGC do am beschte Bescheed gesot kritt. Mee esou oder esou, LuxGC ass och wann Dir Äre Projet wëllt maachen, dat leeft och alles iwwer LuxGC halt. Dat heescht, jo. Also de Kärgedanken ass u sech, datt mer jo elo mat LuxRP iwwer déi 3 Joer lues a lues déi gréisst Gaming Community aus ganz Lëtzebuerg opgebaut hunn. Also hei sinn iwwer 1.000 Leit um Discord-Server. Dat ass impressionant. Ech weess net, wéi vill der an dësem Moment sinn. Ech sag, komm, well et esou schéin ass, kucken ech eng Kéier no. Jo, ech mengen kuerz virun 1.200 stounge mer. Jo, op jidde Fall iergendwéi esou eng Geschicht. An dat sinn enorm vill Leit an nëmme fir ee Projet. An den Kärgedanken an drunner sinn, dass mer déi Leit och kéinten op esou vill verschidde Projeten a esou vill verschidde Spiller kéinten. 1.163. Voilà, dat ass jo mol stabil. Dass mer eben dat op een Discord-Server klatschen. An voilà, dat ass, an do dann ebe Projeten lancéieren. Dat ass éischter méi wéi en Netzwierk, ne, wou esou lëtzebuergesch Projete kënne lafen. Dat ass, wa mer dat erklären, kléngt enorm onkonkret, well mer eben esou genau och nach net wëssen, wéi dat herno ausgesäit. Jo, bon, mee wann awer dat dann herno leeft, dann misst e bësse méi. Mee wat halt feststeet, an anere Wieder, LuxGC ass einfach fir Leit, déi zesummen, déi Lëtzebuerger sinn, ho schonn een, eng Viraussetzung erfëllt, iergendeppes zesummen zocke wëllen. Wann Dir iergende Projet hutt, deen Dir wëllt promoted kréien oder esou, dann deementsprechend mat deene vu LuxGC, also mat eis schwätzen, well dann kéint een och vläit bëssen Hand an Hand zesumme schaffen oder deementsprechend fir Projete vun eis selwer. Dat leeft alles iwwer LuxGC. Dat ass esou wéi de Kärgedanke vu LuxGC ass, Projete vun eis, Projete vun iech an einfach nëmme gemeinsam zocken oder E-Sport Teams oder Gott weess wat der alles wëllt maachen. Dat ass halt eng Plattform, LuxGC ass halt anescht gesot eng Plattform fir alles wat mat Gaming a Lëtzebuerg ze dinn huet. An anere Wieder. Jo, LuxGC, de GC steet jo och fir Gaming Community, ne? Also voilà, erkläert sech vun selwer. Luxembourg Gaming Community, wat den Numm alt seet. Ja. An jo, wéini dat genau lancéiert gëtt, wësse mer net natierlech, mee Voilà, mir kucken dann. Mir hunn de Virdeel, dass mer duerch LuxRP enorm vill Erfahrung kritt hunn, wéi mer esou eppes organiséieren. Mir hunn Ahnung vu Videospillen, Videospill arr, sou. A mir hunn, jo, och eng Mediepresenz Laurent, de belated grad de Link erageschéckt, well ech weess net, ob mer grad en aktuelle Link um LuxRP Nee, nee, dat gëtt da gemeet, oder mir, ja, dat gëtt. Esou oder esou, ech hu elo mol e Link erageschéckt fir, wéi gesot, Leit, déi Interesse hunn. Voilà, op jidder Fall, mir hu jo och e rise, eng rise Mediepresenz u sech, also TikTok, LuxRP. Sa sinn Videoen, also Videoen drop, déi sinn, déi hu Klickzuelen, also nee Viewzuelen eigentlech, déi si fir Lëtzebuerg gigantesch u sech. Dat heescht, jo, wa mer esou do weiderfueren a mat där Erfahrung, déi mer elo iwwer d'Joer gesammelt huet, da gëtt dat een interessante Projet wahrscheinlech, well mer net kënnen ophalen eppes ze maachen. Dat geet net. Mer brauchen ëmmer eppes, wou mer derhannert stinn. No, dat kennt der vläit, mee der braucht ëmmer iergend eng Motivatioun, wou der weidermaacht, soss sëtzt een de ganzen Dag do an mécht näischt. Bon, dat soll u sech mol grob erkläert sinn, wat et ass, well ech mengen, mir kënnen elo net méi hei hinzoufügen. Mir hunn eng ganz genau Visioun, wéi dat soll ausgesinn ënnerlech, mee déi kënne mer iech elo net matdeelen, well mer keng konkret Beispiller hunn an näischt opzeweisen. Dat heescht, et bréngt näischt, wa mer hei weiderlaberen, musst Dir iech da selwer ukucken. An jo, bon, dann hoffe mer elo, also ech géif d'Konferenz op deem Moment hei och elo esou beenden, Well voilà, déi weider Informatiounen zu LuxGC an zu LuxLP komme jo elo nach no. An wat feststeet ass, datt mer elo mol probéiere LuxLP jo um Liewen ze halen, wann dëst eis dann erméiglecht gëtt vun léiwen Här Rockstar Games, ne? Wann net, da kënnt eben deen anere Projet, dee mer ugeschwat hunn. Mee egal a wéi enge Fäll kënne mer elo net méi soen, wéi dat, wat mer elo hei déi ganz Konferenz gesot hunn. Dat heescht am Prinzip, voilà. A wa soss keng Froe méi sinn, loosse mer entweder d'Froen stellen, wann eng Fro do ass. Dann géif ech och soen, dat mer eis dann verabschieden an natierlech och villmools Merci soe fir déi Leit, déi komm sinn. An Dir kënnt eis och natierlech am Nachhinein nach Froe stellen oder mat eis schwätzen oder soss iergendeppes. Dat ass, denken ech, net, dat mer Nee soen. Am schlëmmste Fall, wann déi aner keng Loscht drop hunn, ech kann ëmmer gären eng Kéier mat Iech iwwer iergend Thema diskutéieren, wann Dir iergendeng Idee oder e Virschlag oder eng Propos hutt. Dat ass, jo. Bon, fir de Rescht. Mee fir de Rescht denken ech awer war et dat gréisstendeels elo mat der Konferenz. Dann géif ech soen, dann ja. Mir loossen an de verdéngte Feierowend. Ja, schéine Weekend. Freides owes, da wënschen ech Äech alleguerten, mär Team LuxRP-Team, sou e bësse méi formell schwätzen, wënsch ech dann alleguerten e schéine Weekend. Ech hoffen, där sidd net ze vill traureg, well mär sinn et nämlech. Voilà, mee dat gesi mer elo nach, wéi sech dat dann entwéckelt. Gutt, jo, wéi gesot, et ass domat dann alles gesot. Jo, ech hu mech elo iergendwéi opgehaangen hei, ne? Ech soen ëmmer dat selwecht. Voilà, elo ass dat de Moment, wou der, wou der kënnt goen, soss ass dat hei eng onangenehm Stille. Ja, komm mir ginn an d'Team. Ja, fair, gutt eng Idee. Ja, Äddi, ja.